Алтынньы ый 14 күнэ, нэдиэлэ күнэ, чэппиэр, онон күндү көрөөччүлэр сэрэдэ сэрэдэ сэргэх сэрэдэни бука бары үөрэ көтө атаарарын дьон ыҥырабыт. Оттон бүгүн бүгүн историческай бастакы телевидение тахсыбыт студиятыгар олорорбуттан хадда эрэ долгуйдум. Онон биһиги аан бастаан күөх экраҥҥа тахсарбытыгар бу студияттан саҕалаабыт буоламмыт биһиги кыратык бүгүн ааспыт кэм ахтылҕаныгар кустаран олоробут. Үтүө киэһэнэн бүгүн оттон алтынньы ый 14 күнэ биллэрин курдук Бокуруоп күнэ, онон кыһыммыт саҕаламмытынан, дьэ кырыа кыстыкка үктэммиппитинэн букаларгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Быйыл арый даҕаны уустук соҕус сайын ааста, бу үлэҕэ-хамнаска арый да мэһэйдэрдээх буолан биэрдэ. Ол да буоллар биһиги этэҥҥэ кыстыкка үктэнэммит, мантан салгыы дьэ үчүгэй эриэ-дэхси кыстык аһарыгар баҕарабын. Биһиги сылгыга сүгүрүйэр, сылгыны таптыыр, харыстыыр, көрөр, харайар омук буолабыт. Дэлэҕэ даҕаны Дьөһүгэй айыы курдук биһиги бу түөрөм түөрт туйахтаах атаҕы атахтаах биһиги Дьөһүгөйбүт оҕотун ытыктаан айыы оҥостоммут илдьэ сылдьар норуот буолуохпут. Онон бу кэлиҥҥи кэмҥэ оттон ордук чуолаан сылгы иитиитинэн эр дьоммут дьарыктаналлар. Ол эрээри кэлиҥҥи кэмҥэ кыргыттар кытта бу сылгы иитиитинэн дьарыктанан эрэллэрэ биллэ элбээн эрэр, олус дьикти. Оттон сарсын тыа дьахтарын күнүн бэлиэтээри олороммут бүгүн биһиги бу эһигини кытта сылгыһыт кыргыттары кытта билиһиннэриэхпит. Онон көрөөччүлэрбит биһиги телефоммут нөмеригэр хайаан даҕаны кыттыһан иһэриҥ. Ол курдук WhatsApp-пыт нөмер 9 914 279 сүрбэкки 62 диэн нөмербүт үлэлиир. Эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, этиилэргитин, санааларгытын, кэпсэтиигэ кыттыһаларгытын ыытан иһэриҥ. Итиэннэ бүгүн биһиги студиябыт нөмерэ уларыйар 4 2 14 39 4 2 14 39 диэн төлөпүөҥҥэ эһиги Эриэн кэлэҥҥит эмиэ бэйэҕит этиилэргитин, санааларгытын биһиги ыалдьыттарбытыгар, биһиги скайпынан холбонор биэриибит геройдарыгар хайаан даҕаны бэйэҕит санааларгытын, этиилэргитин этэн иһээриҥ. Оттон биэриибит саҕаланыыта биир сонунтан эһиэхэ быһатырдан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук Уһук Илиҥҥэ биир авиакомпания тэриллэр буолла. Бу тэрилтэ Дальний Восток регионнарын барыларын хабан үлэлиэҕэ. Бу Уһук Илин регион компанияларын барытын, ол курдук Саха сиригэр баар үс авиа тэрилтэ. Якутия, Полярные авиалинии, Алроса бу союзка киириэхтэрэ. Кинилэр үлэлэрэ хайдах уларыйыаҕай, биһиги көтөр аалынан көтөрбүтүгэр төһө табыгастаах буолуоҕай, бу биир Уһук Илин региоҥҥа тэриллэр авиакомпания үлэтэ хайдах сүрүннэниэҕэй, ол туһунан биһиги билигин Уонна то самый сүрүнэ сыана чэпчиэ дуо диэн сүрүн ыйытыыбыт буолар. Онон бу ыйытыыларга Полярная авиалиния компания генеральный директора Семен Викторович Винокуров хоруйдаан ыытта. Онон Семен Викторович бу ыйытыыларга хоруйун билигин болҕойун истиэҕиҥ. Бу сыл саҕаланыытыгар тохсунньу ыйга дойду президена Владимир Владимирович Путин авиационнай промышленность уонна авиаперевозка сайдыытыгар сүбэ мунньах ыыппыта. Ол түмүгүнэн правительствоҕа, Россия правительствотыгар сорудах олоҕуран биир кэлим Уһук Илиҥҥи авиакомпаниялары тэрийэр сорук туруорбута. Ити этии биһиги республикабытыгар эрэ буолбакка, Уһук Илиҥҥи регионнарын олохтоохторугар сытыытык турар. Холобур, биһиги Сахабыт сиригэр тоҕоһун бырыһын массыына сатаан сылдьыбат региона, онон авиация салгынынан сылдьыһыы суос-соҕотох транспорт буолар. Аан бастакы варианынан сүрүн тиэйээччинэн «Аврора» бу Сахалин авиакомпанията этиллибитэ. Өйдөөн көрдөххө, бу «Аврора» авиакомпания Саха сиригэр көтөр Приморьеҕа уонна Сахалиҥҥа улуус иһинээҕи рейстэри толорбот, кыра көтөр аалларынан көппөт, республика иһинээҕи уратыларын билбэт буолан манна үлэлиирэ уустук буолуо этэ. Көтөр техника убаҕас оттугун ыраах Арктика улуустарыгар тиэрдиитигэр эмиэ опыта суох буолар. Холобур, бу Аврора авиакомпания көтөр Bombardier Q400 диэн хеттон миэстэлээх самолета биһиги грунтовай аэропортарбытыгар кыайан түспэт, кыһыҥҥы кэмҥэ көтөр кыахтара эмиэ уустук соҕус. Саха сиригэр биһиэхэ үс авиакомпания баар: Якутия, Полярная авиалиния, Алроса. Атын да Уһук Илин регионнарыгар бэйэлэрэ эмиэ авиакомпаниялаахтар. Бу маны учуоттаан уонна бу Аврора авиакомпания Саха сиригэр көтөр опыта суоҕун билэн, бу сайын биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев Уһук Илиҥҥи тиэйээччини биир кэлим компания буолбакка, альянс курдук тэрийэргэ этии киллэрбитэ. Кини этиитин Уһук Илиҥҥи губернатордара уонна регионнар авиакомпаниялара билигин өйөөтүлэр. Альянс иһигэр республика былааһын хонтуруолугар баар Полярная авиалиния уонна Якутия авиакомпания киириэхтээхтэр диэн эппитэ. Саха сирин авиакомпаниялара Альянска киирэргэ бэлэмнэр уонна дойдуга оҥоһуллар самолеттары, вертолеттары туһаныыга опыттаахтарын учуоттаан Уһук Илиҥҥэ тирэх буолуохтарын сөп диэн Ил Дархан этэн турардаах. Альянсы тэрийэн кыттыылаахтар билиэттэри атылааһыҥҥа биир тиһиги тэрийэн биир тарыып политикатын ыытан уонна Уһук Илиҥҥи региоҥҥа маршруттары үллэстиилэрин аан дойдуга олохтоммут процедура практика буолар диэн этиэххэ наада. Итинник альянс Уһук Илин олохтоохторун хааччыйыыга быдан көдьүүстээх буолар, уустук суоллаах-иистээх нэһилиэнньэлээх пууннары бигэ сырыынан хааччыйыаҕа. Авиабилет сыанатын чэпчэтиитигэр федеральнай бюджеттан анал субсидия ыларга улахан үлэ былааннанар. Ол таһынан Альянска киирэр авиакомпаниялар бу биһиги Россияҕа дойдуга оҥоһуллубут самолеттарга уонна вертолеттарга уопсай сакаас бэлэмнээн сотору кэминэн туһаныахтаах. Союзка холбоспут авиакомпаниялар ааттара Тайга диэн буолар уонна бу Уһук Илин округун иһигэр үлэлиэхтэрэ. Союз иһигэр барыллаан Аврора, Якутия, Полярная авиалиния, Хабаровская авиалиния, Камчатское авиационное предприятие, Авиашель уонна Чукотская авиалиния компаниялар киириэхтэрэ. Уонна Россияҕа оҥоһуллуохтаах уонна былааннар Сухой Суперджет 100, МС-21, Ил-114, Байкал самолеттар ылыллыахтаахтара диэн былааҥҥа эмиэ баар. Кэтиир сэбиэт тэриллиэхтээх уонна Уһук Илин субъектарын представителлэрэ киириэхтэрэ. Билигин 500-тэн тахса социальнай суолталаах маршрутнай сеть оҥоһуллубут. Онон бу союз сүрүн соруга нэһилиэнньэ транспоры туһанарыгар табыгастаах условияны тэрийии, билеттары сыаналарын намтатыы, Уһук Илиҥҥэ бэйэ дойдутун самолеттарын, вертолеттарын туһаныы буолар. Түмүктээн эттэххэ, бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев этиитэ өйөнөн Уһук Илиҥҥэ авиакомпаниялар союзтара тэриллиитэ саҕаланна. Оннук биһиги бэйэбит промышленностьпытын уонна дойду авиациятын өйүөхтээхпит уонна сайыннарыахтаахпыт. Хоту дойдуну уонна Уһук Илини авиациянан хааччыйыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Ити курдук Семен Викторович этиитин иһиттибит уонна инньэ гынан авиация сайдыытыгар улахан хамсааһын тахсаары турар. Уонна ити Саха сирэ этиитин ылыммыттара бу республика олохтоохторугар улахан көмө буолуоҕа. Онон сыана чэпчии диэн биһиги эрэн аһаныыбыт. Аны инчи Семен Викторович эппитин курдук кырдьык бу үлэҕэ, бу хайысхаҕа тиһиктээх үлэ тэрилиннэҕинэ, ити барыта биир сиргэ кииннэннэҕинэ, биллэн турар, уонна итиннэ үөрэ истибитим диэн саҥа самолеттарынан хааччыллыы боппуруоһа эмиэ итиннэ арыллар эбит. Онон мин саныахпар, биллэн турар, ники авиация ники сайдыытыгар биһиги салгынынан айыммытыгар итини улахан көмө булуоҕа. Оттон биһиги билигин көтөр алтан урут уруккаттан былыр-былыргаттан саха-саха дэниэҕиттэн миинэр миҥэбит, көлөбүт, бу биллэн турар биһиги сылгыбыт аппыт буолар. Оннук киириэҕин диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна билигин бу тыа дьахтарын күнүн көрсө, итиэннэ биһиги бу сылгыһыттарбыт эр дьон ордук үлэлиир буоллахтарына билигин кыргыттар ылсан үлэлээн эрэллэрин туһунан бүгүн биһиги эһиэхэ сырдатыахпыт. Бастан туран мин бу бастакы ыалдьыппын студия ыҥырыам иннинэ эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын олох ат ыҥыырыттан, ат үрдүттэн хаартыскаҕа түһэриллибит репортаж эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Онон баһаста хаарыскалары көрдөрүөҕүҥ эрэ. Билигин көрөн аһыахха. Дьэ көрүҥ бу ат ыҥырын үрдүттэн уһуллубут устуулар. Бу Марина Оконешникова ат үрдүттэн түһэрбит хаартыскалара, кадрдара буолаллар. Кини кыра эрдэҕиттэн аҕатын батыһан сылгыга сыстыбыта уонна оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан аты сыарҕаҕа көлүйэ ыҥырдыы үөрэммит эбит. Ити билигин ити видеоҕа көрөн аһардыбыт бэйэтэ ыҥырдаах атынан сылдьан, бу курдук аты бүөбэйдээн, улаатан көрөн-истэн Күн бүгүн кини үлэлии-хамныы сылдьар. Ол кэмтэн кини олоҕо сылгыны кытта быһыстыспат ситимнээх буолан күн бүгүн оттон конкур тренеринэн үлэлиир. Харыскалары көрө түһүөххэ. Дьэ, кэрэ аҥардарбыт акка сыһыаннара, акка сыстаҕас буолуулара ити туохтан төрүттээҕий, ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Онон Билигин мин студияҕа Марина Конечникованы ыҥырабын. Баһалыста. Дьэ Марина. Манна киириэххэ. Үтүө киэһэни. Аха, манна олорунан кэпсии. Олоруха. Дьэ, Марина, хаарыскаҕын көрдүбүт. Бэйэн түһэрбит хаартыскаларгын, бэйэн түһэрбит устууларгын, ат үрдүтүгэр олороҥҥун үчүгэй баайтык биһиэхэ биһиги итинник кадрдары ыһаналыыбыт холобура акка мээнэ киһи олорон устуоп булаҕа. Дьэ, эн акка сыһыаныҥ сыстаҕа хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Оттон улаханнык бэйэм да өйдөөбөппүн. Улаханнык туох өйдөөбөппүн уруккаттан олох сыстабын кырадахпыттан. Туох паапабын кытары мэҥэстин сылдьар этим. Онтон холбонор акка дьаһдьар этэ. Онтон бэйэм сылдьар буолбутум. Дьэнник туох Аҕаҥ сылгыһыт да? Сылгыһыт буотах. Оччоҕуна хайдах кэллин? Убайым сылгыһыт. Мама убайа. Аны көрөммүн тренердыыр этэ, хүрдэр этэ. Көрөн сөбүлүүр этим убайбын. Той убайбынан пример оҥостор этим, киэн туттар этим. Билин да киэн туттабын. Ким диэни ата? Брызгалов Кола диэн. Көрө олорор уолу. Это баар көрө олорор уолу. Оча эйэхэ олох олоҕун суолун солообут тэлбит киһи ол Брызгалов Кола диэн убайыҥ эбит Аттым баар буола. Олох бастан аан бастан акка тиийэн баран дьэ хайдах анаа үөскээтэ? Отол ол же убайым аха биһиэхэ аһылга бэлэхтээбитэ. Сымнаас баай нохоо диэн этэ аны олох сөбүлээн көрөн баран күнү быһа олорооччубут этэ. Онтон биирдэ подругабынаан киэһэ дьоммуттан уоран туох туох салҕана-салҕана таххан үрдүөр олорон баран хотон тула маннык хатааһылаан кэлэр этибит. Эти хастааххын иннэ? Ээ, ити хастаах дьылалар. Олох кыраҕын. Ахсыс класс эбит. Ээ, олох наһаа олох кыра. Ох. Аҕыс саастааҕым этэ дуу. Чэ, олох кыра этим аһаанна. Отон бу сылгынан дьарыктаныы кыыс оҕо дьарыга буолбатах диэн этэллэр этэ дэйэхэ. Атта ха, убайым этэр этэ. Наар бопсоллор этэ, мамам эмиэ бопсор этэ. Оттон папам чэ өйүүр этэ наар. Аҕаҥ өйүүр. Атыттар бопсоллор. Уоран сылдьааччы мин. Отон утарар дьону тоҕо истибэтиҥ? Оттон сылгыга таптал диэн туох чихави фанат фанатизм да фанатизм болар баха оннук курдук Олох ылларан күүһэ. Отон холобура эн бэйэн дьигинэн оскуоланы бүтэрэн баран дизайнер үөрэҕэ үөрэммит эбиккин дии. Олох атын эйгэ буллаҕа дии сылгыһыттан. Атты сылгыттан атын эйгэ диэтэххэ сыһа соҕус буолуо. Мин бэйэм туохпар оннук хоббим Сылгылары уруһуйдуур буоламмын уруһуй кружогар сылдьыбытым. Ол онно 15 сыл сылдьыбытым. Онно билигин эмиэ уруһуйдуубун. Онно сылдьаммын ол ийэм туох этэринэн туохтаан уруһуй тугар киирбитим үөрэҕэр. Наһаа үчүгэй уруһуйдуур эбиккин дии көрө. Дизайнеры бүтэрбитим. Ото идэҕинэн үлэлээбитин дуу уонна? Идэбинэн үлэлээн аха. Оскуола художественнай учуутала буола сылдьыбытым. Аты бу былырыҥааҥҥа диэри үлэлии сылдьыбытым. Онтон Кэрэли филиалын кытары кэпсэтэммин кружок арыйыахха диэммин аны поддержкалааннар дьэ бу туох дьөһөгө кружогун арыйбытым. Оччочу уруһуйдуургар эмиэ олох бу һылгы төрүөт буолбут эбит те? Аха. Һылгы хообулар уруһуйду хоойт. Аны курдук аха. Һылгыларгын уруһуйдаан үйэтитээригин хагалаатын. Ото тугум барыта инник хебээстээх аха. Ото не олорор дьиэҥ эмиэ сылгыны кытта улахан ситимнээх эбит диэн кэпсээбиттэрэ. Хадыр маннык оҥорор бэйэн дизайнер булаан дьэ уонна хим биир дизайнын таба тайаныҥҥын ол барыта һылгыга сыһыаннаах курдук оҥорбут эбит. Ото дизайнер үөрэхтээхпин даҕаны дьиэм иһэ туох толухан уларыйа суох диэбит курдук таһытта хаҕалаан иһигэр диэри барта ат воротабыт ат дьиэбит үрдүгэр аттаах иһдьэ кирдэххинэ аттаах наличниктар аттар чөбөрдөннүк Оло барта ат кытта кэргэним туохтара кубоктара медаллара эйин барыта оннук ыйанан тураллар. Билиһиннэриэххэ кэргэҥҥин кэргэнэ дьэ кырдьык бу саха дьоно барыта ырааһы билэр буолу диэханныыбын холобура ат сүрдүүтүн сэҥэрээччилэр эрэ буолбакка Егор Оконешников диэн жакейеттан бары бэркэ билэбит уонна кини кыайыыларын элбэхтэ уруйан халын көрдөхпүт иһиттэхпит онон Егор Оконешников кэргэнэ буолан олороҕун. Арааһаттан эһигини эмиэ билиһиннэрбит сылгы буолуо. Оннук аха. Бу туохха ипподромҥа үлэлии сылдьан билсиспиппит аха. Отон очой киэҥ кэпсэтиигит наар ылгыт ула буолар да? Оннук аха. Ото оҕолорбут темата буолбатах буоллаҕына үксүн наар ылгаһа. Арааһа оннук биир өйдөөх аналаах буолар Чэпчэки. Чэпчэки буолуо да? Чэпчэки. Хас оҕолооххутуй? Икки оҕолоохпут, кыстаах уол. Сылгыга сыһырдахха буола олох кыраларыттан. Аты кыыспыт быдан чугас аһаа, атаак уолбут олох туох чахаһый атын интерестээх баҕар Төттөрүтүн диэ. Улааттаҕына баар аһаа туох сыстыаҕа. Оту сен ити кыыс киһи, бу маннык дьахтар киһи һылгыга сыстарынан тух тиһаныгыный? Ити холобура былыр-былыргаттан кэлбит үтүө үгэспит үбүгэбит утумнанан кэлбит туга буллаҕа дии үлэтэ-хамнаһа уонна эр киһи эрэ кыайыах үлэтэ курдук биһи холобура өйдүүбүт тымныыга тоҥон итиигэ буһан Отто итинник мин инник өйдөбүлү сыыһа диэхпин баҕарабын. Тоойдоргин бу киһи сөбүлүүр эйгэтигэр үлэлиэхтээх. Сөбүлүүр эйгэтинэн ону бопсор сыыһа дии саныыбын. Бобустаххытына өссө убуста барыахтара дии. Тоойдоргин атын даҕаны тохторго норуоттарга баар. Холобура, төһөнү оччо поддержкалыылар да оччону сайдыы барар дии саныыбын. Холобура, эрдэ поддержкалаабыттар этэ буоллар, тон бэйэм туоҕум сайдыа этэ дии саныыбын. Өссө сайдыа этэ диэ. Оччоҕуна инник хас биирдии оҕо ханнык баҕар дьарыга була эрдэттэн көрөн бэлиэтээн ону өйүөххэ Ону наада дии. Өйүөххэ наада, онно сайыннарыахха наада. Тоҕо этэргин киһи барыта ученый буолбат буоллаайы. Киһи барыта өйдөөх Учуутал буолбат. быраас буолуоҕа диэ. Оннук курдук киһи туспа аналлаах буолу. Оннук киһи аналын бопсор сыыһа дии саныыбын. Билигин дьиэҕитигэр тэлгэһэтигэр хаһайыстыба тутан олороҕут дуо эбэтэр Хаһайыстыбалаахпыт. Дьэ төһө элбэх сылгылааххыт дьон? Оттон кэргэним билин тренер жокей. Бэйэтэ конюшнялаах, тыл конюшнялаахпыт. Онно сылгылары дьарыктыыр. Пока былаана икки сылгылаах. То есть элбэтэр былааннаах дьарыктыыр сылгыларын. Онно саха сир сылгылаахпыт. Онтукабытын эмиэ тэнитэр былааннаахпыт. Сахыл диигин да? Сир сылгы. Сылгы сирэ. Сир сылгы да диэн саха сылгылар этэллэр. Сир сылгыта диэ. Сир сылгыта. Атты пока икки үөрдээхпит өссө улаатынарахпытын баарабыт, тэнитиэхпитин баарабыт. Икки үөрдэн эдэр ыалга баһам эбит. Онно көрүүгэ стите миһин биир болҕомтону эрэ буолу. Аха, кэргэним туга диэххэ хабый. Кини Хоббита болар була дии. Кини Сүрүн үлэтэ атын бу. Тренер курдук болар була дии. Атты онну курдук. Аны ити конкурунан дьарыктан эн тренергин дии конкурга. Конкурга үксүн саха сылгытын туһанаҕыт. Хоох үксүн бородалар. Бородалар эбит да. Или борода аҥаардахтара. Хаһан эрэ мен манна бу сюжет устаа дьибитиме. Конкур туһунан онно саха сылгыта ордук дииллэр этэ кинилэр. Эһэн хайдаҕай? Саха сылгыта туох эбит хас биирдии боруода маннык туохтаах кини маннык манныкка үчүгэй диэн маннык перспективалаах кини холобура хаха сылгыта буоллаҕына били хойутуу хайын хайдар элиһин кинини буоллаҕына наһаа киһиэхэ наһаа чугаһа суох буолар Кини ордук айылҕаҕа чугас буолар. Элиһин туох диэххэ наһаа сөбө суох кини ханнык туох ыстанар, хайыыр, постоянно туох чайник даже оҕолору чугаһатар диэххэ да рискованный оҕус. Отон тренердээбиккин хаһаҥыттан саҕалаабыккын уонна бу маны ханна үөрэнэҕит ити конкур тренери буоларга? Бу маны буоллаҕына 2010-ҥа Осунан иккис курска сылдьаммын туохха быйагысхаҕа кружок аһыллыбыт диэн истибитим. Онно онно убайбын кытары онно суруйтара барбытым. Онно суруйтара тиийбитим, онно чэһин бу перспективалаах оҕолор диэн онно биир өссө биир кыыс баара. Тренербыт Сергей Иванович туохтаан инициативалаан кини үөрэммит сиригэр ол Рязаньҥа ыыппыта. Онно үөрэнэн кэлэн бараммын балтараа сыл курдук үлэлээн бараммын тыкэргэн таххан бараммын аннык баран хаалбытым диэ курдук. Ити оҕолор төһө сысталлар итинник осенын конкурга ас сыһыныгар? Аты сысталлар аха үксүн бу куоратка бааллар буллаҕайы деревня анньык тохух аайах эрэнэн баар быһылаах да үчүгэйдик биллибэттэр. Үксүн корка үс клуб бар, үчүгэйдик үлэлииллэр. Особенно бу Мустанг уонна Импульс. Туохалаан диэхпин баарам, кинилэр туохтааннар ити элбэх оҕо онно хастар диэһэн баҕата туолар. Үчүгэйдик уонна профессиональный үөрэтэллэр булаайы уже кинилэр. Эн билин тренердерин туһунан биһиги устууну билигин көрөн аһыахха, онтон көстүүтүн салгыахпыт дьар баһалыста сюжеты ытыйан эрэ. Сискин көннөр. Бар, бар, бар. Бо, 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 молодец. Олох молодец. Опа! Бэҕэ тат. Дьэ дьарыктыы сылдьар кэмнэргиттэн биһиги көрөн аһардыбытчи. Оҕолорго бу осенан сылгыга сыстаҕас буолуулара оҕоҕо доруобуйатыгар эми тугу эмэ дьайар дуу? Доруобуйатыгар уонна эмоциональный эмиэ дьайара буолуо диэн саныыбын. Ты осенан физически киһи иһин туох буолар активный хаос буолар булайт туох баар иҥиирин барыта үлэлиир. Элиһин оҕоҕо туһалаах диэхинэбин. Онно оҕо эрдэҕиттэн сыстыбыт оҕо уже будущем бэйэтин эмиэ оннук чэ баҕар наһаа жокейдаабатар даҕаны уже атын эйгэҕэ да бардаҕына уже маннык бэйэтигэр туһалаах буолар бу. Онно же психологтар этэллэр дии холобура кыылга кыылы таптыыр оҕо хадер маннык аһыныгас били болҕомтолоох буолар дииллэр ити төһө оруннааҕый аһынааҕыр Отто оннук аһа кыылга бар бары кыылга оннук сыһанаах оҕо аһыныгас киин буолар буолуо диэхинэбин. От ити ипотерапия бар диэн диэн дии. Ити ипотерапия буоллаҕына специально ити иҥиирдэрэ ДЦПлаах иһин оҕолор миинэллэр итини. Или ити обычный киһи мииннэххинэ иҥиирин барыта үлэлиир дии. Ону ол иҥиирдэрин маннык расслабиен гынаарылар терапия оҥороллор специально. Манна, Марина, наһаа элбэх көрөөччүлэрбиттэн үтүө тыллар киирэ тураллар. Сөп, онон быһа тардан этиэххэ, үчүгэй талааннаах кэрэ аҥаар итии-истиҥ эҕэрдэ инникитин ситиһиини куруук маннык кыраһыабай сырыттын диэн баран ытыс бөҕө таһыммыттар. Аны буоллаҕына, хантан төрүттээх кыыһый диэн ыйыталлар эбит. Дьэ, кимтэн кинээ хантан ханнаахын кырды билиһиннэр эрэ эн? Мин Мэҥэ Хаҥалас Табаҕата. Дьэ табаҕа диэн оттон эмиэ кырдьык кылгыһыттар түөлбэлээх олорор сирдэрэ буллаҕа дии. Аһаа, кылгыһыттар. Сыалай икки бырааттаахпын ат сүүрдэр. Онно дьэ акка иһин биир сыһыаннаахпыт. Оччоҕуна туох эбит да дьиэ кэргэн дьарыга эбит дии. Атта удьуор буолуо, баҕар удьуорунан бэриллэрэ буолуо. Син биир бэриллиэн сөп. Аһаа, бэриллиэн сөп. Сылгы кыргыттарга эҕэрдэ, Конечниковтарга эҕэрдэ дииллэр. Егор Конечников мин фанатка та буолабын. Егор дьиэ кэргэнин поддержката күүстээх буолан элбэҕи ситиһэр. Саха мааны далбар хотунугар ити истиҥ эҕэрдэ диэн. Көр, ичэ наһаа үчүгэй истиҥ тыллар эйэхэ кэлэллэр. Ата кырдьык, били ханнык баҕарар эр киһи ситиһиилээх буоллаҕына, кини үчүгэй тыллаах буоллаҕына диэн этэллэр. Дьон эн Иһин биир оттон бэйэн бу сыһыаннаах булаҥын улаханнык күскэ үүрүҥ буолуо. Оттон аха ити улахан сыһыан диэн эмиэ уруолу оонньуур баҕа буллаҕа дии. Мээни киһи өйдөөбөт эйгэтэр сылдьар булаахпыт дии. Холобура кэргэним жокей буолбатаат буолар миигин өйдөөбөттөр өйөөбөттөр булаа дии. Кэргэним жокей буолан кинини эмиэ кини холобура эмиэ үлэтэ эмиэ уустук оҕус кинини кини курдук устук үлэлээх киһини эмиэ өйүүргэ өйдүүргэ эмиэ ыарахан оҕус буолуо диэхинин холобура акка сыһан оһох киһиэхэ Хатын дьылҕа хаан наһаа үчүгэйдик билиһиннэрэн икки өттүттэн өйөбүл буолан ситиһии иһин биир ити курдук кэлэн иһэр буллаҕа дии. Ити көрөөччү наһаа үчүгэйдик бэлиэтээн хоруйбут. Марина, уонна ити эн дьарыктыыргар кыргыттар бааллар дуу? Үс кыстаахпын. Кинилэргэ сыһыаныҥ арыый маннык атын буолуо. Бэйэн Атын туох диэхпиний? Наһаа оннук уратытык тута сатаабаппын. Бииргэ хайыһарыбын. Боевой хаос кыыс баардылар, кыргыттар бааллар. Ээ да. Отон да холобура ити ас спорда хылгыны ити эр дьон эйгэлэрэ диэн өссө төгүл тоһоҕолоон биэрэтин. Хин биир оннук былыр былыргаттан буллаҕа дии. Эн бэйэн холобура бу маннык курдук кэрэ бэйэлээх кыыс эр киһили майгылынан хаалыам диэн инник куттан хоһуох этэ доҕор дахыттан да билигин даҕаны. Хоох оннук туох өйбөр оҕустарааччым оҕо инник диэн холобура билэр да кыргыттарым туох уол курдук курдук туттан сылдьаллар инин көрөөччүм оһох наоборот фигуралара үчүгэй тутталлара хапталлара үчүгэй эт хаан өттүнэн эчиллилэх оннук буоллахтара дии онно соҕурууҥгуларынан да көрдөхпүнэ оннук Туох курдук саныыбын. Элиһин ити бопсоллорун иин өйдөөбүппүн тохтулларын. Инник бопсоллорун. Отон туох булаҕа дии. Уонна холобура эһиги бу бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккыт буолан өссө маннык сайдан иһэр буллаххыт дии. Онон билигин салгыы инники былааныгар туох баарый? Ой, инники былааным элбэх булла. Аны билигин бартан кэпсээдэх баар туолу хуой. Аһо, манык холобура итинник аты элбэтэр былаан диэн бар да эбэтэр арый туохту? Былаан бар, аха. Элбэтэр былаан бар. Ити иитэр уолаттарым кэнники кэргэммэр көмөлөһүөхтэрэ, кини салайыытыгар киирэннэр өссө жакейдыхтарайын диэнтэн эрэнэбин. Киниэхэ перспектива баралларыгар үчүгэй оҕолору талан. Довольно эти холобура хас биирдии били ат сүүрдүүтүн күрэхтэһиитигэр аттарын кытта кэпсэтэллэр, эти жакейдер холобура аттарын бэлэмнии булахтара дьоно ат уонна киһи сыһыаныгар туох биирдээҕий? Майгыла майгы майгыннаһыан сөп да майгы сигили. Туох дьиэ кыыла киһитин хаһаайынын ханыылыыр диэн буолааччы ол оннук курдук буолар аха буолар ол бытаан киһини бытаан киһи бытаан аты кытары тапсыан өрө көрбүт киһи өрө көрбүт кыһылгыны кытары тапсыан сөп инник буолан сөп характердара да тутталлара хапталлара даже майгынныан сөп Хылгы сөбүлэмэт буолуон сөп бу киһини холобур хаһаайынын эбэтэр тренерин жакейин Төн Бородаларга оннугун аһа көрө иликпин, а так сахаларга оннук баар аһа. Сахалар инник баайлар хаха хылгыта именно. Сиремсэх диэн да? Туох чахавай биир хаһаайыннаах инне хаалчы. Кими да чугаһаппат хаһаайынын эрэ чугаһатар инди курдук буолан Дьэ, Марина, бүгүн киэһэ биһиги биэриибитигэр кэлэҥҥин буолус үчүгэйдик арыллан кэпсээбиккэр махтанабыт. Хайдах эрэ олох аҥата оһохпун диэҥҥин киһини долгутаспыта ол гынан баран бүгүн кэпсэтэн баран олуһун астынным. Биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ бу ылгыһыт кыыс дьикти эбит, дьэ молодец диэн элбэх эҕэрдэ ыыталлар. Онуттан бу дьарыккын өссө утумнаан салҕаан, кэлэр кэнчээри ыччаккыт оҕолоргут эмиэ эһиги бу үтүө үгэһи салгыы илдьэ баралларыгар баҕарабытын оттон эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Онтон эмиэ аны бу Саха сирин сылгыһытын сойууһун бэрэстэбиитэлэ биһиэхэ скайпынан тахсан кэпсэтиэҕэ. Манна кырдьык оттон сылгыга кэрэ аҥардырбыт сыстыыларын туһунан кини эмиэ ырытыаҕынан көрөөччүлэрбит бэҕэс налыгытын этилэргитин суруйан иһин диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Кылгас тохтоон аһыахха. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор Сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу сылгыһыт кыргыттар тустарынан бэйэҕит туох санаалааххытын, тиэлээххитин суруйа олорун диэн ыҥырабыт. Онон бу маннык эр дьон үлэлиэхтээх эйгэтигэр кыргыттар сысталарын хайдах дии саныыгытый? Бу баҕар утарар дьон баар буолуоххут. Онон биһиги WhatsApp-ытыгар суруйарыҥ 8 914 279 сүрбэкки 62 эбэтэр төттөрүтүн өйүүбүт диэҥҥит эмиэ суруйуоххутун сөп. Бу Саха сирин сылгытын иитиитигэр үлэлэһэр Союзка эмиэ кэрэ аҥардар бааллар. Билигин биһиги биир маннык кэрэ аҥары кытта скайпынан быһа холбонобут. Татьяна Скрябина Саха сирин сылгыһыттарын союһун бэрэстэбиитэлэ быһыытын тахсыаҕа. Дьонун Татьяна кытта связка тахсан кэпсэтиэххэ. Дьара Татьяна, связка баргын доо? Барбын аха. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Миэхэ манна баһаста экранмар Татьяна кэрэ мөссүөнүн көрдөрүҥ эрэ. Дьэ маннык көрүөххэ. Аха Татьяна бар иккинди үтүө кэһэнэн дьэ бастан там Татьяна эн бу эр дьон баһылаан көһүлээн сылдьар былыр былыргаттан үлэлии сылдьар эйгэлэригэр сылгыһыттар тулалыыр эйгэлэригэр эн хайдах киирэн хааллыгыный? Там там кырар кырар тэн Кычкин Толя Антонович диэн Нөмүгү нэһилиэгэр олорбуппут. Онно кыра эрдэхпиттэн папам кытта бу хаһаайыстыбаҕа сылдьан, АПХ Покровская, онно оттон һылгыга даҕаны, ынах сүөһүгэ даҕаны олох чугастык папам кытта тэҥҥэ сылдьан сыстыбытым. Сылгыны уруккуттан сөбүлээн көрөбүн, папам кытта скачкаҕа сылдьабын, сылгы эмтээһиҥҥэ, барытыгар тэбис-тэҥҥэ. Онон сылгы олох кыра эрдэҕим оҕо сааһым тухары. Оннук эбитчи. Ол ата сылгыҥ аҕаҥ бу сылгыга дьэ барар хара күүһүнэн дьэ барар туту эбэтэр олох хара күүскүнэн эн барсар этиҥ дуу? Оо, олох хара күүспүнэн барсаҕын буолла. Бэйэм барсаҕын. Аха, тимир кутурук буолан. Наһаа маладьыас аҕалар эбитчи. Холобура, батыһан барбыт кыыстарын бу кыыс үлэтэ буолбатах туора диэбэккэлэр, үчүгэй байтык өйөөн, өйдөөн маннык үлэтэ сылдьаллар. Дьэ бу эн бэйэҥ сылгыга билигин оччоҕо сыһыанын хайдаҕай сылгыһыт быһыытынан үлэлиигин дуһуохту? Антон сылгыһыт былаана сылгыны олус сөбүлүүбүн. Сылгы эйгэтэ, сылгы бу туга тыына наһаа үчүгэй диэхпин баарабын. Кини тыына хайда эрэ бу хаха мугар наһаа бассар. Сылгыны кытта бэйэҕин уже баҕа санааҕын туоххун санааҕын сааһыланаҕын. Үчүгэй баайы хайда эрэ турукка киирэҕин диэн диэн саныыбын. Уонна оттон бу сылгыны бэйэм эмиэ чааһынай сылгылардаахпын. Бу сылгы эйгэтигэр сыстаарыбын, бэйэм баҕа санаабынан инник сылгы атыласпытым. Аҕам эмиэ бэйэтигэр хаһаайыстыбалаах этэ, онтон куоракка көспүппүтүгэр онтукатын хайаабыта, испитэ, онтон бу кэнники аҕам бас билэр сылгыланнын диэммин эмиэ аҕыйах төбө сылгы атыласпытым. Паапамытынан таххан забойга сылдьан, үөрэн-көтөн бу кырдьа сааһыгар диэн санаалаах ылбытым, онтон ыла бу сылгыга сыстабын. Бэйэн сылгыга сылдьаҕын, маннык тыаҕа олох тоҥуу хаары кэһэҥҥин сылгы көрүүтүөрүн сылдьыһаҕын дуу? Сылгы, сылгы көрдөөһүнүгэр сылдьыбаппын, ол гынан баран бу туохха тыаҕа тахсабын, аһаа тыаҕа тахсаммын сылгы забойга уонна сылгы эмтээһинигэр, оттон мин ветеринар оҕото буоларым быһыытынан сылгы укуоллааһынын игин дьэ сылгыны витаминнээһин игин күүскэ интириэһиргиибин уонна ону оттон хайыыбын. Дьэ бу Союз үлэтин туһунан кыратык билиһиннэриэххэ. Союзка эн хайдах үлэлиигиний уонна Союз уопсайынан туох сыаллаах-соруктаах үлэлиирий? Союз, отто бу Союз тэриллибитэ ыраатта. Уонна бу Союз иһинэн бу главный сыала-соруга диэн бу тэрилтэ баарын дуу, буоҕун дуу буолбатаҕын оннугар иһин биир бу манна сылгыһыттар бары бииргэ көссөн, кэпсэтэн, киһи киһи кэпсэтэн, билсэн барын атастаһан билэр диэхпин баҕарабын уонна бу хүрбэ хүрбэ биир чыһылаҕа кулун тутарга сылгыһыт күнүнэн анаммыттан бэлиэтэммитэ. Биһиги Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов оннук ураах таһаарбыта. Ол мин санаабар олох көстөөх бу сылгыһыттарга үчүгэй күн диэхпин баҕарабын. Бу күн биһиги көрсөбүт уонна ханна бу ананан, ханнык эрэ улууска ананан ол күн бырааһынньык буолар, сүүрүү буолар, күрэхтэһии буолар, сылгыһыттары чиэстэһэн, бочуоттаһан буолар. Мин бу күнү олус диэн сөбүлүүбүн. Уонна бу эмиэ туһунан канибазалары тутуу эмиэ уураах тахсыбыта, онон күүстээх көмө дии саныыбын мин сылгыһыттарга. Татьяна, эн бу холобура союз биһиги бу ситиспит ситиһиибит тугу ааттыаҥ этэй? Оттон сылгыһыт союһа бу ам амтан маннык сылгыһыттар баҕа санааларын, кинилэр кыһалҕаларын түмэн уонна бу улахан былааска тиэрдии. Мин санаабар бу быйыл бастакы уурааҕына бастакы ааҕыыга Ил Түмэн депутаттара өйөөһүннэринэн быйыл закон о табунном коневодстве уларыйыы киирбитэ. Ол эбэтэр били Эрдэ киирбит уураахха бу һылгыны өлөрүү убойны сыахха эрэ буолар буолуохтаах диэн эбит буоллаҕына, бу быйылгы саастан ыраах олорор канибазалар уонна ыраах олорор нэһилиэктэр убойны сыахтара чугас суох буоллаҕына, тута бэйэлэригэр өлөрүөхтэрин сөп, санитарнай, ветеринарнай нуорманы тутуһан өлөрүөхтэрин сөп бэйэлэрэ тус бэйэлэрэ тутталларыгар уонна бу дьонноругар сэргэлэригэр. Үчүгэйбит кырдьык бу ыраах олор сытар нэһилиэктэргэ уонна сылгы базалаах дьоҥҥо холобура онно аҕалан тиэйэн испэккэ бэйэлэригэр ити сокуон эмиэ элбэх киһини үөрдүбүтэ буолуо дии саныыбыт. Оттон Татьяна, сылгыһыттар диэн ураты эйгэлээх дьон буоллахтара дии. Олох били тоҥун тоҥон хатан ардаххан чэйэн ууну уу диэ кэһэ сылдьан этэргэ харыларын ньыппарынан туран үлэлиир дьон буоллахтара дии. Онон маннык дьахталлар ороһоллорун төһө сөбүлүүллэрий? Туох дииллэрий? Оттон туох да диэбэттэр миэхэ туох да диэбэттэр адам үөрэллэр үөрэллэр баҕа буоллаа дии. Оттон итинэн бу һылгыһыт диэн һылгыһыт уонна табунчик диэн табунчик диэн бу һылгынан баран һылгыны көрдөөн, кэрийэн, да эккирэтэн оту-маһы үрдүнэн сылдьар киһи. Ол дьоннор олох бу күүстээх санаалаах дьоннор дьиннээх бу саха саха омугун ааттатар уонна бэйэлэрэ күүстээх санаалаах дьоннор. Онон мин санаабар маннык дьоннор олох айылҕаттан айдарыылаах уонна Ахая, Татьяна? Бэйэлэрэ туох даҕаны ой звонок киирдэ. Аха. Это туох даҕаны туох этэй? Олох ким эрэ дэрийэр быһалаах Татьяна эрийимэн көрөччү. Аха. Уонна ыарахантан чаҕыйбат дьоннор манна сылдьаллар. Татьяна уонна туох буолуо дии? Холобура кинилэр үлэҕэ сылдьаллар, эн булаан дьахтар киһи быһыытынан холобура ити туруорсууга үлэлэһэриҥ кинилэргэ арый даҕаны баҕар табыгастаах буолуон сөбүн Оннук курдук аха бу сылгыһыт эйгэтигэр кэрэ аҥар туох сыһыаннааҕа диэххэ сөп да кини оттон суот учуот иһин биир бу хаһаайыстыба курдук урукку били СССР курдук хопхоз буолбатах буоллаа дии билигин хас биирдии сылгыһыт барытын ааҕынан суоттанан бу хаччыта хантан киирэрин ханна барарын хаска атылаан хайаан барыта бэйэтин бэйэтэ уйунан олорор киһи оттон билигин бириэмэ кэллэ онон иһин биир бу кэрэ аҥардар хас биирдии сылгыһыт Оттон аҥардаах да буоллуннар, аҕалаах да буоллуннар, хаһаайыстыбалаах дьоннорго кэрэ аҥардар суолталаахтар дии саныыбын. Ону суоттаһан, учуоттаһан көмөлөстөхтөрүнэ бу хаһаайыстыба этэҥҥэ үлэлиэн үлэлиир. Аха. Татьяна, билигин көрөөччүбүт кыттыһар, онон телефону истиэххэ эрэ, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Здорово. Хайа, таҕыстым да прямой эфиргэ. Ата эфиргэ таҕыстыҥ, баһалыста ыйытыгын биэр. А, бу Синтан Афанасьев Егор Егорович бу саха кыргыттарын бу сылгыһыт диэнинэн эҕэрдэлиибит. Былыр былыргыттан сахалар сылгы куттаахтарынар буоллахпыт. Былыргы алаастарынан олорор үрдэххэ биһи өбүгэлэрбит туох баар дьахталлара бары биэлэрин ыанна кымыс оҥороннор, ол кулунчуктарын таймаларын барытын бэйэлэрэ сүөһүлүү дьоннор буоллаҕа дии. Уонна булааты ити сэриигэ даҕаны оннооҕор холобура ити Сэмэнэп диэн киһини киһи ойоҕо били пиэсэр Людия диэн Люция диэн дьахтар били ат миинэн баран көтүтэрэ тоҕой сэлэҕэ тоҕой сэлэ диэҥҥэ эмиэ кэпсэнэр ити ат миинэн баран сүүрдэ сылдьар дьахталлар хайдах хайаны быыһынан сүүрдэ сылдьар дьахталлар тустарынан итинник саха дьахталлара былыр былыргыттан оттон бэйэлэрин туохтара буоллаҕа дии хаттах диэххэ эбит оттон хааннарыгар баар буоллаҕа дии Сылдьаллар диэ. Онон буоллаҕына бу кыргыттар эмиэ итинник кэлин кэлин кити курдук кэпсээҥҥэ сылдьар кыргыттар буолуохтара диэммин хайдаҕын диэн бу үөрэ көрө олоробут. Онон үчүгэй баҕа доруобай буолун уонна сылгыгытыттан олох арахсыман диэммин этэбин. Дьэ. Махтанабыт көрөөччүбүт Егор Егоровичка. Дьэ, кырдьык, олус үчүгэй холобура аҕалла. Ити курдук былыр-былыргыттан да биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан дьахталлар даҕаны аты миинэн, сылгыга сыстан улааппыттар кэлбиттэрэ диэн. Манна онно даҕатан Татьяна көрөөччү кыттыһарыгар WhatsApp-ка миаҕын кэбиһиэххэ, кэрэ аҥар баҕалаах, кыахтаах буоллаҕын тоҕо сылгыһыт буолбат буолуой диэбиттэр. Сөп. Урут биһиги биһигини чугаһаппаттар этэ. Билигин кэрэ аҥар хайа баҕара эйгэҕэ күүстээх аҥартан туох да итэҕэһэ суох ылсан үлэлиэн сөп. Маладьыастар диэн этэллэр эбит. Татьяна, оттон Ити сылгыһыт эйгэтигэр уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ сылгыны иитии элбиир уонна бу халаһайдарыгар эрэллээх буоларбыт буоллаҕа дии биһиги. Итиникитин бу салааҕа кэрэ аҥардар суолталарын хайдах көрөҕүнүй? Кэрэ аҥардар суолталарын Кэрэ аҥардар суолталарын да? Байгаҕа. Аха, кэрэ аҥардар суолталара мин санаабар бу. Сылгы билигин хааттан саҥа туох тахсан иһэр бу этэргэ дылы витамин да буоллун, эмп да буоллун да, эмп-том да ол барыта уларыйыытын тэҥҥэ бу олоҕу кытта хаамыыны билигин сылгыларбытын туохтаары чиптаары да гына чиптыахха да диэн туохтар баал этиилэр киирэллэр хэп ону мин бу эр киһи буһах этэн били үлэлии сылдьар киһи ол ону маннык тэтимҥэ тутулта били бартын кэтээн көрбөт көрүмүөн сөп ону буоллаана кэрэ аҥаар били маны хайдах эрэ тэҥнээн сүбэлээн эмиэ иһин биир иннэ тэҥҥэ үлэлэһиэн наада дии саныыбын тоҕо этэргин бу саха омугар саха дьахтарыгар даҕаны эр киһитигэр даҕаны саха ыалыгар туора дьарык буолбатах биһи төрүт туох этэй көрөөччү эппитин курдук төрүт дьарыкпыт. Ото холобура Татьяна, эн бэйэҥ бу уу наһаа үчүгэй ыйытаарыҥ буппун ити көтүтэн кэбистим. Бу һылгы инники сайдыытыгар оччо бэйэҥ хайдах көрүүлээххиний биһиги һылгыбыт салгыы сайдыа, салгыы өссө даҕаны элбиэ диэн этэр кыах үөскүүр да бу билиҥҥи көлүөнэ ыччакка тирэҕирэн көрдөххө. Аха. Мин мин санаабар бу биһиги сахабыт сылгыты иннитигэр улахан күүстээх эрэл баар дии саныыбын сайдыытыгар тоҕо этэргин бу международный выставка агро выставка уонна агро туох форумҥа ин сырыппытым былырыын 2019 сылга онно буллаана туох диэн международный агро агрофорум диэн этэ. Ол форум иһинэн кэпсэтии омуктар араас дойду омуктара бары кэлэн кэпсэппиттэрэ английскайдыы буолбута. Онно чисто барыта бу үчүгэй үчүгэй бали туох диэн этэ экологическай ас туһунан. Ас астан киһи доруобуйата тутулуктаах. Ол ол эбэтэр хайдах ас оҥоһуллан таһаарыттан да онтон бу биһи саха сахабыт Ылгытын этэ уонна кини этэ онтон таххар продукция аһаамай бу мин санаабар аан дойдуга ыраас продукция дии саныыбын. Тоҕо этэргин биһи учуонайдарбыт Янисха үөрэппитин курдук бу биһиги сахабыт сылгытыгар омега-3 диэн күүстээх баҕайы туох баар компоненнаах э саха сылгытын сыатыгар. Ол онтукайбыт сайдара буоллар мин санаабар биһиги аан дойдуга аатырыахпыт этэ. Тоҕо этэргин бу аан дойду океан даҕаны туохтааны киттиитэ элбээтэ. Онтон балыктан кэлэр омега-3 эмиэ тэбис-тэҥҥэ киттиэн иһэр буоллаа дии. Онтон саха ылгыта бу биһи сахабыт эрэ иһиригэр улаатар. Атын сиргэ баран кинини ииттэхтэринэ бу омега-3 буох буолар кини этигэр бу сыатыгар диэххэ сөп. Ол иһин буллаана биһиги сахалар эрэ ииттэхпитинэ, саха иһигэр тоҥо-хата ииттэхпитинэ бу маннык күүстээх компонент баар буолар. Наһаа үчүгэй дии. Ол аата туох буллаҕа дии, биһиги биир били уратыбыт итиннэ сытыан сөп буолаа дии. Уонна дьахтар аймах ити кырдьык итиннэ сыстаҥҥыт салгыы били барарыгар олугу уруоххутун сөп эбит дии. Кырдьык итини саҕалааһыннарга экспортааһыҥҥа үлэлэһии күүскэ барыан сөп эбит эһиги өттүгүттэн. Аһа, күүскэ ити эйгэ үлэлээтэххэ, дьиҥинэн то биһи учуонайдарбыт эмиэ үөрэппиттэр аҕам, уонна үлэ бөҕөтө баар эбит, ону дьиҥинэн улаатыннаран, кэҥэтэн, сырдатан бу аан дойдуга аатырбыт омега-3-ны биһиги сылгыбыт сыатыгар 20% тобус толору баарын аан дойдуга биллэрдэхпитинэ, Гуглу баттаатыбыт даҕаны саха сылгыта таххыаҕа, ону аан дойду биһи диэки эргийиэҕэ дии саныыбын. Татьяна, манна көрөөччү суруйуутугар түмүк курдук этиэххэ бэрт кылгастык сөп. Улуустартан ханнык сылгыһыттар ааттарын киэн тутта ааттыаҥ этэй диир. Улуустартан да? Аха. Так. Оттон мен санаабар билигин бэйэм бэйэм билэрбинэн да бу ассоциация фермеров диэн бар. Ол онно Афанасий Христофорович Афанасий Христофорович саастааҕар баар. Ол кини эмиэ үчүгэй сылгыһыт уонна Өймөкөөҥҥө Томторго элбэх сылгыны иитэллэр. Бу сылгыһыттары били көрөрбүнэн төһө элбэх хаһаайыстыбалаахтарын, төрүөхтэрэ үчүгэйтэн, игин онтон били сылгыһыт куһаҕан сылгыһыт диэн мин санаабар буоҕа буолуо, ол гынан баран бу төрүөхтэрэ үчүгэй, игин диэн хаһаайыстыбаларын көрдөххө оннук тарбахха баттанар дьоннор бааллар аха. Олус үчүгэй. Дьэ, Татьяна, сэргэх кэпсээннээх киһи буолан биэрдиҥ. Онон бу курдук сылгы диэн биһиги таҥара оҥостубут дьиэбит кылын хайаан даҕаны аар-саарга ааттатарга үлэлэһиэхтээх киһибиккин. Онон эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Манна элбэх көрөөччү эмиэ дьэ эйигин хайҕаан эйиэхэ эҕэрдэ эбэҕэ ыыппыттар. Уонна манна эн этиигэр сөбүлэһэн, кырдьык биһиги дьахталларбыт, биһиги эбэлэрбит былыр-былыргаттан сылгыга сыстаҕастар этэ. Онон кэрэ аҥара эмиэ сылгыга баар буолуохтаах диэн этилэр. Онон ити эн этиигин кырдьык инники өттүгэр өйүүр дьон элбэх буолуоҕа. Махтанабын, Татьяна. Улахан махтал. Дьэ, оттон ат сүрдээччи эр киһи буоларыгар үөрэнэн хаалбыт курдукпут. Ол гынан баран билигин биһиги студиябытыгар ат сүрдээччи кэрэҥэр киириэҕэ. Дьэ, дьикти. Ол туһунан биһиги эмиэ кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт, көрөөччүлэрбит кылгас охтубут кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Айыы суолун батыспыт дьоннор куттара айыы күүһүгэр кубулуйар, оттон дьайга туттарбыт дьон куттара дьай күүһүгэр кубулуйар. Алкоголь – косвенный виновник пожара. Под воздействием алкоголя вы можете уснуть с горящей сигаретой, забыть отключить электронагревательные приборы, вызвать пожар неосторожными действиями с огнем. Будьте предельно внимательны, не подвергайте риску свою жизнь. Урут нэһилиэк нэһилиэк айыттан бэйэбит сахабыт атынан сахабыт атынан күрэхтэһэн сүрдэллэр этэ. Көрөргө ыалдьарга үчүгэй да буолара, билигин соҕурууттан тылаһан куоталаһыннараллара, ону көрөргө сыппах диир көрөөччү эмиэ баар эбит. Оттон манна биһиги көрөөччүлэрбит олус элбэх санааларын этэллэр. О, эдэрим буоллар, мин билигин үөрүүнэн сылгы иитиитигэр барыам этэ. Ар айылҕаҕа диир көрөөччү бар эбит. Дьэ кырдьык, ити курдук биһиги WhatsApp-ыт нөмэрэ уларыйбат 8914 279 сүрбэкки 62 этиилэргитин, санааларгытын харса суох суруйан иһин көрөөччүлэрбит. Эһиги санааларгытын биһиги телеграммытыгар таһааран иһэбит, көх кыах баарынан кэлбити баттаһаммыт. Уонна студиябыт нөмэрэ уларыйбытын санатабын 4 2 14 39 эрийэн кэлээриҥ, мэҕэт этиилэргитин, санааларгытын эмиэ биһиги ыалдьыттарбытыгар биэрээриҥ. Ити эппитим курдук ат сүүрүүтүгэр биһиги чи Егор Конечников курдук ааты, онтон да элбэх биһиги жокейдербытын киэн тутта ааттыахпытын сөп. Онуоха хайдах эрэ эр дьону биһиги ордук көрүбэринэн хаалбыппыт. Кинилэр бу аты сүүрдэн кэлэн ыһыыны-хаһыыны ортотунан барыбытыгар кыайыыны бэлэхтээтэхтэринэ хайдах үөрэбит. Оттон кэрэҥэр буолаары буолан нарын намчы кыыс бу ат үрдүгэр олорон аты сүүрдэн кини биэтэккэ бастыгынан кэлиэ дуу диэн бастаахха диэн санаа үөскүүр. Оччолорго уон ыраһаастаах кырачаан кыыс бу аты таптаан сылгыга сыстыбыт. Кини бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта, онон студияҕа көрсүөҕүҥ Мария Андросова баһалыста. Дер Мария Кирихта. Үтүкэһэнэн? Аха, дьэ Марина, Мария олорунан кэбис. Дьэ, Мария, чээн 10 саастаах харан бастаан кэлбит эбиккин дии. Онно 10 сааскар эйиэхэ хайдах маннык санаа кэллэ мин сылгыны таптыыр эбиппин, мин бу аккаастаҕас буолуохтаах эбиппин диэн өйдөбүл хайдах кэллэ? Мин кырардахпыттан кыыллары ынтык сөбүлүүбүн. Ханны бар кылы? Атын ха. Особенно сылгыны, ыты, куосканы. Аны кыраһаджан эбээлээх эһээбэр дэриэбинэ тахан вот күлэйдээччи, хайааччы уонна хаха сылгыларын наар көрөр, астынар этим. Ордук чолан хаха ылгытын? Антон боруода аттары билбэт этим. Ээ, чолорго. Кыра кыра оҕотум хаха сылгыларын ынтык астынар этим. Дьэ, туохтара эйигин тартылар бу сылга эйигин туга тарта? Онтон улахан баайлар, кырыһый баайлар, добрый баайлар. Мин бу сылга сыстыбытым куоракка. А, куоракка кэлэн баран. Аха. Атын бэйэн хантан дьон? Усалдан. Аха, оскуолаҕа үөрэнэҕин. Ээ, онно оскуола үөрэммитин. Аха, оскуола. Э, Оһох онно төрөөбүтүм. Аха. Оскуолаҕа? Ханна үөрэммиккин? Манна куоракка 36 оскуолаҕа үөрэммитим. Вот ити баати куорат кыыһа. Ханан көрөн доҕоттор, куоракка оскуолаҕа үөрэнэр уонна тыаҕа улуус Алдан ханнык нэһилиэгэр? Бороҕон. Бороҕоҥҥо бэтиэр тахсалынгын, эбилээх эһэҕэр тиэҥин быһылгыны көрөҕүн. Онтон чо манна куоракка буллаҕын ити конюшняҕа ин бэйэн ыртаҕын ити билигин Арктикатааҕы университекка. Аха. Мин уон хааспар ИГСХ-ҕа ипподромҥа туох школа верховой езды баара. Онно кэлэн дьарыктым дьарыктаммытым, хуруттарбытым. Бэйэҥ хуруттарбыт? Аха, биирдэ телевизорга туох көрбүтүм. Передача, онно кэпсээбиттэрэ. Ипподромҥа оннук школа верховой езды баар диэн. Тыы. Уонна ону тиийэн бэйэҥ көрөн тиийдиҥ. Аха. Аны хайдах дьарыктаатылар, хайдах үөрэнниҥ, тугун сөбүлээтиҥ? Атын бастаан техника безопасности, ылгыны ыраастыырга, ыҥыырдыырга үөрэтэллэр, миинэргэ үөрэтэллэр, халайарга. Онно кэлэн дьэ көрдүн да ити боруода ылгылары? Аха. Дьэ хайдах эбити эн ол Уус Алдаҥҥа баар эбэҥ эһэҕиҥ аттыгар сылдьар саха атыттан уратылара туохха эбити? Боруода аттарын улахаттар хахалгыттааҕар хахалар хахал ылгылара кып-кыралар. Боруодалар туох ныр кыраһабайдай. Өссө күскэ таптаатыҥ. Өссө аха күскэ таптаабын. Көрө бу ити харскаларгын көрөбүт итиннэ холобура жакейдааҥҥын бу сүүрдэ көтүтэ сылдьарыҥ. Сүүрдүү кэмигэр дьаһаамай ордук эйиэхэ холобура туох долгутуулаах түгэн баарый? Сүрдэн үрдүн ине долгуйаҕын дуу, үрдүн бүтэн баран хайда эрэ долгуйуу кэлэр Үрдүн ине долгуйабын. Бу аппар олордум, боксаҕа киирээри долгуйааһын бөөтө. Онтон боксаттан таххан баран олох барыта тохтоон хаалар диэбит курдук. Тугу да ханаабаккын, кими да ханаабаккын, олох бу Аккын көрөҕүн, дорожканы көрөҕүн, уонна аттыгар баар соперниктаргын көрөҕүн. Ону олох барыта тохтоон хаалар. Да. Ону маннык холобура бу һылга диэн биир өттө өссө төгүл тоһоҕолоон билиэтиибин сөп. Холобура эр киһи эйгэтэ буллаҕа дии. Онон бу эр киһи эйгэтэ хадьара хаҕыс курдук буолбатах да маннык куттаммаккын, толлубаккын да. Ол баҕар арааһынай буолуон сөп буолаа дии. Ол онно акка сүүрэн иһэн туох эмэ буоллаҕына сууллан бүтүөххэ сөп. Онно ханаалар игин эйиэхэ бастаан киирбэттэр этэ да? Отунну ханаалар бааллар аха. Отун күстээх баҕа санаа бу. Олох аха таптал диэбит курдук. Ата ата таптыр буллаххына бу сүүрдэргэр аккын харыстаабаккын да? Аһыммаккын да? Атын туох бу? Сүүрүк аттар оннук тохторо бу. Айылҕалара. Ото холобура кыайан бараҥҥын бу биэтэккэ кэлэ хаакка хайда махтанаҕын? Оттон аха эмириэбин, сахар биэрэбин. Олох дьүөгэн курдук да? Аха. Тун доҕорум, чугас доҕорум бу. Наар кэлэ бара Мэрия Тумария көрүстэ сууйа хота сылдьар буллаҕа. Диэн тренерин Николай Громов биһигини кытта билигин эмиэ связка тахсар. Бу ат сүүрдүүтүн биир эмиэ бастыҥ тренерэ Николай Громов биһиэхэ скайпынан тахсар. Дьэрэ, Николай, связка баргын да? Барбын аа. Үтүө кэһэни. Үтүө кэһэни. Дьэрэ, Николай, бу Маша Андросова ат сүүрдүүн сөп диэн эн хайдах бэлиэтии көрбүккүнүй? Туох уратылаах этэ Тон баҕа санаалаах сүүрдүөн аллахай баҕарар этэ. Онно ытыы сыһар этэ киһи олордубатаҕына. Ытыы сыһар этэ диэ. Таннык гынан та биирдэ саҥас көстүбүтүгэр ну олордон кааспыппыт онон постепенно сүүрдэн бардаай. Ол аты ытаабатаҕа бит олор олох толору уһуга бит да. Атын хайдаҕа битэ буоллар. Тан шанс көһүннэҕэ Главное хаһаайыммыт хайаабатаҕа. Утарбатаҕа. Боп утарбатаҕа. Ат хаһаайын утарбатаҕар шанс биэрбиттэр Олора сүүрдүбүтэ. Бастакы сүүрүүтүн кыайбыта эссе. Бара эн үөрүйэхтээх бу холору быйдаҕа бэйэҥ идэлээх уонна үөрүйэхтээх киһи буоларын быһыытынан көрдөххүнэ Маша ситиһиилэрин хайдах ыналыгыный? Кэтээн көрөрүм булу. Атын ситиһиитэ үрдүк оҕус эдэр оҕо. Үрдүк нормальный диэххэ була. Туох диэххэ эбитэ. Быйыл тренердан көрдө, например, онно. Призах хеллер булла. Чугас. Николай, жокейга сүрүн ирдэбил тугуй? Холобура кини ыйааһыны кыра буолуохтаах, уҥуоҕа кыра буолуохтаах диэн курдук буолуо да? Жокейга сүрүн ирдэбил хайдаҕый? Ол ол второстепенный был ол обязаловка. Дьара оччоҕуна хаамы сүрүмү тугуй? Хүһүрдээчиэн харахтардаах киһи буолуон наада. Оччоҕуна эрэ хүһүрдэр буолла. Харахтардаах туох бэйэтин бэйэтин билинэр мин диэбит киһи хүһүрдээччилэр обычно баран ыттар. Оччоҕуна Маша нуккун. Ото ол ытаан хайаан хайаатаҕа дибэт. Характерын көрдөрдө. Характерын көрдөрөн добивайся гынан олордоҕой. Николай, тон эн холобура бу маннык эр дьон хим биир били сүүрүүгэ эмиэ этэргэ ордук чуолаҕа сүүрдүүтүгэр жакейдыырга холобура эр баҕалаах киһи элбэҕэ буолуо дии. Онтон маннык кыыһы киллэрии кыргыттар сыстан эрэллэрин холобур туох диэханыгыный? Кыс хыстар айтан нормальный туох буолла этэ. Соҕуруу элбэх кыыс үлэлиир акка. Уонна кыыс илиитэ хымнаҕас буолар уолтааҕар. Будан туох агрессивный ыһылгылары кытта хайыан хөп, үлэлиэн хөп туга. Э, төттөрүтүн диэ. Аха. Наоборот, кинилэр агрессивный оннук уоскутаан, хайаан. Туох будан үчүгэй. Ити эр дьоҥҥо кыллыбат соҕус өрүттэ? Аа, тын эр дьоммут туох хоҕустар булла. Картык илиилэрэ кытаанах хоҕус, жесткай хоҕус булла. Хүүрүк ылгыга ити кыыс баара туох. Үчүгэй. Мин үчүгэй дии саныыбын. Машаҕа тугу баҕарыаҥ этэй, Николай? А? Машаҕа тугу баҕарыаҥ этэй? Уонна сен кыргыттарга маннык акка сыстыан баҕалаах кыргыттарга тугу этиэҥ этэй? Тумаша бэйэтин бэйэтигэр этэр буоллахпыттан улахан ситиһиини дальше хайаабакка Проган кааспакка дальше интигэтин до конца үлэлиири үлэлээтэ. Тунна атын кыргыттарга ийэн кэлэн акка үлэлиир диэн хымнаҕас үчүгэй туох буолла. Туох диэххэ сөбү оллар. Тын үчүгэй, короче. Кэлиҥ диэ. Кэлин, кэлин. Ипподромҥа хэллин. Дьэ, Николай, махтал эйиэхэ бүгүн связка тахсаҥҥын бу кэпсиэ кыттыбыккар, онуттан эйигиннэн сэридэн бара ат сүүрдээччилэргэ, ат сүүрдүүтүн тренердэригэр биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт. Онуттан маннык курдук сайдыы суола өссө да тахса кэлэ турдун. Арылла турдун. Махтал. Махтанабыт. Дьэ, Маша, кэпсиибитин салгыахха хөп кыратык өссө билигин бириэмэ бүттэ дииллэр гынан кыратык бириэмэбиттэн уора түһүөххэ миниин кытта ити Николай кэпсэтиитигэр этте ди холобура эн ытыы ытыы сыһырыбиккин ди холобура аккалар дуоты. Ол ата жакей киһи эн анаар хайда майгылан булуктаа ити характер самый сүрүн диирэ. Оттон туох мужественный деп кут буолуоххунаада кыыска. Олох тохтообоккоҕун бара туруоххунаада барахпакка. Вот. Өһөс соҕус булуоххунаада. Өһөс, аха. Олох тас көстүгүттэ көрдөхө киһи жакей кыс дии хоха. Оте эр дьон холобура кыттырдахтар, эйхэ кыттырдахтарын хайда сыһаннаалар жакейдер. Үчүгэйдик тахса диэтэр, наоборот, молодец дииллэр, туох сэбиэт бэйэтин биэрэллэр, хайгыыллар. Көрөр ити ат сүүрүүтүгэр сүрүн жокей сүрүн оруолу ылар дуу, ат бэйэтэ ылар дуу? Иккиэн. Жокейтин мен тутулуктаах. Оччоҕуна инне холобура эр киһи олоро дьахтар оруола оонньообот буоллаҕа дии. Онтон оонньуур. Һин биир оонньуур. Оонньуур, аха. Да опыттаах чүөсэ олордоҕуна ат бастыан сөп диэн курдук. Эн холобу хайдах салайаргыттан, аккын хайдах настройдуургуттан булу дии. Ол ата эн эрдэттэн бэлэмниигин аттаргын. Аха, бэлэмнээн. Ити импульс сен ат спордугар үлэлиигин дии. Итиннэ эмиэ кыргыттар элбэхтэр этэ, мен холобура ити бара сылдьаммын көрдөхпүнэ, итиннэ тугу үлэлииргитин кырытык кэпсиэрэ? Мин конкур аттарын көрөн, уна бэбитер ме сүүрүк аттардаахпытынна. Өчө ат көрүүтүгэр эдэр булан. Аха. Аттары барыларын кытта олох киһи курдук кэпсэтэҕин. Аха. Да. Майгылара атын атын да. Аха. Кимери мөҕүөххэ наада, кимери хайыахха наада. Манна WhatsApp-ын чэ харам кырытын эмиэ көрөн хардым эһэ. Олох манна эйиэхэ дьэ эҕэрдэ бөҕө мин кыыс сиэним эмиэ сылгыга сыстыан баҕалаах дииллэр. Уонна Маша маладьыас, олох кытаат, балтыбытынан Машаннан киэн туттабыт, Богдашиннар диэн ити ыыталлар. Маладьыас Мария инниҥ диэки итинник баран ис, биһиги киэн туттабыт дииллэр. Маша маладьыас, өссө үрдүк ситиһиилэри дииллэр. Ити курдук эйиэхэ наһаа элбэх эҕэрдэ кэллэ. Онон дьэ кырдьык бүгүн мин эмиэ астынным. Бу кырдьык биһиги саха сылгыт отопсыйанан сылгы сүүрүүтүгэр сылгыбын ат сүүрдүүтүгэр холобура маннык курдук эрэллээх, баҕалаах кыргыттар үлэлиир буоллахтарына биһиги ат сүүрдүүбүтүгэр эмиэ өттүн атын саҥа ситиһиилэр кэлэ туруохтара диэн биһирэнэбит. Онон эйиэхэ махтал. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги бу манан биэриибитин салгыахпыт өссө уонна бу ат сылгыга сыһыннаах кыргыттарбытын кытта кэпсиибитин түмүктүөххэ. Онно этиилэргитин санааларгытын син биир суруйа олоруҥ, биһи WhatsApp-пытыгар таһаара олоруохпут. Билигин мин түмүктүүр түһүмэхпэр олус интэриэһинэй биир түгэни эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Ол түгэҥҥэ төлөпүөнүнэн биһиги кэпсэтиэхпит. Дьэ, эмиэ биир дьикти түгэн буолла. Ол туһунан кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Total Body – это комплексное МРТ головы, тела и суставов. Выявляет мельчайшие анатомические отклонения в организме на самой ранней стадии болезни, когда еще нет никаких симптомов. 634 человека уже прошли это передовое обследование в Якутске. МРТ Total Body – моя уверенность в завтрашнем дне. Только в Викторе Клиник. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Не важно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Магазин «Унты». Здесь предлагают настоящие якутские унты ручной работы для всей семьи. Скидка на новинки 3000 рублей. Наш адрес Рытинского 24 дробь 6, рынок Монета. Бу сибилигин манна WhatsApp көрдүм. Кыргыттар уһуур уһуулары тэниэллэригэр бу сылгы үрдүгэр олоруллара аккын атын миниэллэрэ куһаҕан буолбатах то диэн биир көрөөччү ыйыппыт этэ. Ону ити сүүрэн тахсаммын кыргыттарта ыйыппыппын төттөрүтүн олох үчүгэй дииллэр. Маннык гыналлар. Ол аты туох баар иҥириҥ бу аты аты миинэргэ туох баар иҥириҥ барыта үлэлиир, онон төттөрүтүн туһалаах диэн ити билэтилэр эбит. Онон оттон кыргыттаргыт өскөтүн эһиги оҕолоргут акка сыстыахтарын ити курдук сылгыга сыстаҕас буолуохтарын баҕарар буоллаххытына, онтон куттаммакка биэриэххитин сөп эбит. Ити ким эми кэлбитэ буолара диэн режиссерым көрдөрөр, ол гынан баран билигин мин ыдьытым суох. Билигин төлөпүөннэн тахсыахпыт сөп. Онно кэлбит илдьити ааҕан кэбиһэн баран наһаа үчүгэй илдьит бар. Мин кыыс сиэним сылгыны наһаа сөбүлүүр, сылгы диэн айылҕа салгын күүс дииллэр. Барыта үөһэттэн хата сылгыһыт эрэ дьону мунньан кэпсэтэр эрэ дииллэр. Чи эмиэ үчүгэй тии буолла махтал. Ыарахан үлэлээхтэр түрдэн биэһин кыраадыска быйыл кэнчээри үүммэтэх дииллэр. Сылгыга ыарахан сыл. Дьөһөгөй дэлэтээччилэргэ барҕа махтал ыарахан үлэҕитигэр ситиһиилэри диэн манна көрөөччүбүт суруйар. Дьэ уонна элбэх киһи бу биһиги ыалдьыттарбытын, геройдарбытын хайҕаабыт тылларын истиэххэ, ааҕыахха олус үчүгэй. Уонна дьэ мин эһиэхэ ити кыратык сэгэтэн дьикти түгэн диэн. диэн кырдьык дьикти түгэн бу курдук оттон ыраах Өймөкөөҥҥө Хара Тумул нэһилиэгэр ураты пааматынньыгы арыйдылар. Бу пааматынньык кырдьык оттон ханна даҕаны кутуллан оҥоһуллан буолбатах бэйэлэрэ хары күүстээх хара илиилэринэн тыргылы оҥорбут үлэлэрэ буолар үлэлэрэ буолар. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан Өймөкөөн булчуттарыгар уонна сэрии сылларыгар оройуон дьонун хоргуйуттан быыһаабыт айылҕа маанылаах оҕотугар куобахха анаан махтал мэҥэ билиэтин туруордулар. Куобахха анаан. Ити былыр-былыргыттан холоро кырдьаҕастар өрүү этэллэр этэ биһигини сут кураан кэмнэргэ куобах барахсан хоргуйуттан быыһаабыта диэн бэлиэтииллэр. Онон бу кырдьык аҕа саастаах дьон биһиги аҕам дьоммут, ытык дьоммут барыларын баҕа санаата буолуон сөп. Ити ыра санаалары туолбут курдук холобура биһиги өйдөөн олоробут. Онон бу пааматынньык арыйыытыттан ити хаартыскалары көрдөрөбүт. Ити куобах уонна булчут киһи пааматынньыгын оҥорбуттар. Аҕа көлүөнэ баҕа санаалары туолла, хоргуйуттар үһүбү куобахха махтал бэлиэтэ турда диэн киһи бигэтик этиэн сөп. Бу туһунан биһиэхэ пааматынньыгы оҥорбут пааматынньык ааптара Семен Семенович Сипсеп Телефонунан холбоһор. Семен Семенович, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэ. Кырдык баһаста саҥабытын латыннарыхайын эрэ көрөөччүлэр битиэринэн. Семен Семенович, дьэ пааматынньыгы оҥорорго оҥорон ити арыйбыккыт туох санааттан итинник пааматынньык оҥоруу эн ылсан үлэлэстигиний? Ити былыр-былыргыттан эбээлэрбит таһаҕалаан кэпсээр баар этэ. Биһиги оҕуттахпытына бу Өндөркөөн дьонун биһигини сэрии үөрэххэ ылларыгар куобах абыраабыта диэн. Куобах мэнээгэ дэлэйэн онтон тыыннаах хаалбыппыт диэн кэпсииллэр этэ. Биһигини кэпсээбитэ ити туһунан. Ну-ка. Семен Семенович, кырдьык итинник элбэх киһи холобура ити эбэлэрбит тигин итинник кырдьык кэпсииллэрэ ол атаан холобура бу оҥорбут төрүөтүҥ ити кырдьаҕастар этиилэрэ кинилэр кэпсээннэрэ буллаҕа дии да? Ээ, оннук оннук ээ. Уонна уратыта диэн бэйэн оҥорбут эбиккин. Материалы тугуй? Ээ, бэйэм оҥортум. Ити бетонная скульптура диэн тугунан бетон эһиэмэннээх кумаҕынан тимиринэн араама оҥорон монтаһы баан оҥорон таһаарбытым. Олох барыта сыбаан үлэ. Оннук. Төһө өр итинник төһө өр оҥордугунуй бу үлэни? Уһун уһуннук уһун кэмҥэ оҥоһуллар. Бу айын устата били туох буолла? Тыа киһи үлэтэ элбэх буолан хороҕо тохтуубун оттон билиэм оҥоробун чонтокко хайааммын Кырата икки курдук улааттым быһыла, ордум быһыла уопсайа. От быыһыгар игин. Сайыҥҥы үлэ-хамнас быыһыгар диэ. Семен Семенович. Пааматынньык, пааматынньыгын буолла туох этэ? Бу махтал диэн буоллаҕа дии. Киһи бу айылҕаҕа махтана, бу эһэлэрбитигэр оччотооҕу булчуттарга махтана диэн мэҕэ бэлиэ туруордубут ити. Аймаҕына кыттааммыт. Наһаа үчүгэй уонна лоп курдук бу Кыайыы 75 сылыгар сөп түбэһиннэр маннык пааматынньык оҥорбутуҥ олус хайҕаллаах. Ити билигин социальнай ситимҥэ даҕаны тарҕата сылдьан эйиэхэ махтанан суруйалларын ити элбэх иргэ көрдүм. Онон элбэх да махтал ыллаҕым буолуо. Дьоннорго дэлэрэ махталлара үрдээх. Наһаа үчүгэй Киһи бу уопсайынан наһаа киһитэ туох тылла. Бу хакайын олохтооххо тугуй дойду дьоно биитин айылҕабыт көрөн истэн олордоҕо дии. Айылҕатта да өйүнэн олордохпут дии. Оннук. Ол иһин ону дьоҥҥо барытыгар имэһэн баар эбит. Булчут уобараһын хайдах оҥордуҥ? Хантан ыллыҥ? Эти булчут уобараһын булама бастаан аан бастаан мин наар туох диэн толкуйдуур этим. Куобахха оҥоруохха диэн толкуйдуур этим. Ону кэлин булан аҕам эдьиийэ кырдьаата диэбит Мария Семеновна кэпсии буола былыргы сэрии ыарыллара кинилэр оҕо буллахтара онно. Ону били аҕалара бултаан кэлэн баран ол куобахтарын ыалларынан дьоннорунан үллэрэн тарҕаттарар эбит оҕолорунаан кэргэнинээн игин он тутута үүрэллэр эбит оннук. Ол кэрчи олордоҕунаан искэ били туох быттыдуобура киирэн кэлбит. Онтон ыйдаатык гынныгити тугун таҥана оҥорон кээспитин эскииһин. Семен Семенович, бэйэн тускуну кырты кэпсээр мин эйигин бил ити хаартыскаҕа көрөммүн мин билэрбинэн эн Чысхаан обраһын кэтэһиддьаччыгын. Мин туох үлэ үлэбинэн туох туох буоллаҕа дии. Тустаан образ сайдыытыгар, билиэн сайдыытыгар үлэ специалист курдук, культура үлэлиир дебутум. Оннук. Аа. Мм. Оттон маннык уһаныы игин уруккаттан барда эйиэхэ? Туох диэн? Уһаныы. Уһаныы уруккуттан уһаныы били дьоммут уруккуттан мас уоты bir устара буоллаҕа дии. Ол оҕордахпыттан оннукка хайаан кэлбиттим. Наһаа үчүгэй. Ким көмөлөстө Семен Семенович? Атын дьиҥ материалым бахтыты баһыркалар уонна тоо диэн буолда аймаха ууга хатты бырахсаммыт атыылаан ылбыппыт. Аймахтар. Оттон үксүн бэйэм аймахтар. Материалым барытын дьонум көмөлөстө. Оттон үксү оҥоруутун үксүн бэйэм оҥордум. Кэлин доҕорум Юрий Кондаков уонна быраатыбыт Спартак көмөлөстүлэр. Оччоҕуна олох аҕа ууһа оҥорбут мэҥэ билиэтэ диэн этиэххэ сөп эбит Уонна маннааҕы олохтоох администрациябыт көмөлөстө. Аҕа баалыкпыт Павел Васильев материал биэрэн иһин тротуарный плитка баар үрдээши. Уонна грабы таас куттаран еген эмиэ күүс көмө буолан эмиэ махталым үрдээҕи көмөлөспүт дьоннор бараларыгар. Ол аата олох норуот бэйэтин холобура бу эһиги нэһилиэк, Хара Тумул нэһилиэк олохтоохторо бу эн холобура аҕа ууһуҥ махталын бэлиэтигэр бу маннык улахан мэҥэ өйдөбүл оҥорбуккут олус хайҕаллаах эбит. Дьэ уонна Семен Семенович түмүккэ холобура бу нэһилиэккэ өттө биир саамай кэрэ көстүүлээх сирэ буоллаҕа дии. Ити ханна турардыгытын нэһилиэк киириитигэр дуу, ханан дуу? Ити уруккута кылыһыаттар холкуос билесуйи ыһыаҕын ыспыт сирэ тырыбына диэһит баар. Тырыбыналааҕын этэ. Биһи олордахпына баар этэ тырыбыналара. Билиэмин эргэлэрэ тураллар. Ол эргэ туруордубут. Бэлиэһит буолан. Дьэ, Семен Семенович, көрүөххэ олус үчүгэй. Уонна биһиги көрөөччүлэрбит, аҕам саастаах дьоммут син биир биллэн турар ыра санаа оҥостубуттара буолуо. Бу биһиги куобах диэн оттон суут кураан дьылларга маннык хоргуйууттан быыһаабыт абыраабыт кылбытыгар памятник мэҥэ өйдөбүл оҥоруу диэн элбэх киһиэхэ ыра санаа буолбута буолуо. Онон итинник санаабыт дьон аатыттан эйиэхэ махтал диибит. Эйиэхэ көмөлөспүт дьоҥҥо Хара Тумул нэһилиэгин олохтоохторугар эмиэ махтанабыт уонна бу мэҥэ бэлиэ биллэн турартан өр кэмҥэ дьону-сэргэни үөрдэ турары баҕарабыт. Эйиэхэ эмиэ махтал. Махтал, Семен Семенович. Ситиһиилэри күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин манан түмүктүүбүт. Үтүө киэһэни баҕарабын. Чэгиэн сылдьыҥ, доруобай эрэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.